Nii, tšau. Mõtlesin, et kirjutan ühe loo. Esmaspäev, teisipäev, kolmapäev. Neljapäev, reede siis, laupäev, pühapäev. Ootan, mil sa ära lähed, lahkud meie seast. Mikrolaine ahju juhendi, tean ammu juba peast. Korona, külaline kutsumata korona. Viirus levik peatamata korona. Riskigrupp nüüd ette vaata korona. Pese käed ja kodus püsi sa. Esmaspäev, teisipäev, kolmapäev, neljapäev, reede siis, laupäev, pühapäev. 15 kardinavolti läbi naabri akna loen, hambapesu tuttav nägu ja siis põhku poen. Korona, külaline kutsumata korona. Viirus levik peatamata korona. Riskigrupp nüüd ette vaata korona. Pese käed ja kodus püsi sa. Korona. Korona. Korona, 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 tõttu, ja na-na-na-ta, da-na-na-na-na-ta, da-na-na-na-ta, da-na-na-ta-na-ta-na-ta-na-ta. Teisipäev, pühapäev, esmaspäev, kolmapäev, reede siis, laupäev, neljapäev. Nagu näha päevad sassis, pea on juba soe. Tühi tänav, linnulaul ja kinni pandud poe. Korona, külaline kutsumata korona. Viirus levik peatamata korona. Riskigrupp nüüd ette vaata korona. Pese käed ja kodus püsi korona. Külaline kutsumata korona. Viirus levik peatamata korona. Riskigrupp nüüd ette vaata korona. Pese käsi ja kodus püsi sa. Pese käsi ja kodus püsi sa.